Fy opsiynau pwnc. Dyma'r adeg i ddechrau meddwl am ba bynciau i'w astudio dros y blynyddoedd nesaf. Ym mlwyddyn 9, 8 mewn rhai ysgolion, byddi di'n dewis y pynciau fyddi di eisiau astudio. Mae'n bosib y byddi di'n astudio cymwysterau fel TGAU, BTEC neu gymwysterau lefel mynediad. Mae dewis pynciau'n golygu dy fod ti'n dechrau cymryd reolaeth o dy ddyfodol. Dy fod ti'n cael gollwng rhai pynciau, mae pethau eraill y bydd yn rhaid i ti ddal ati i astudio. Dyma nhw. Saesneg, Mathemateg, Wyddoniaeth, Cymraeg iaith gyntaf mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg, Cymraeg ail iaith mewn ysgolion cyfrwng Saesneg. Mewn rhai ysgolion, gall pynciau gorfodol eraill gynnwys addysg grefyddol, y fagloriaeth Gymreig, technoleg gwybodaeth ac addysg gorfforol. Byddi di'n ennill sgiliau pwysig trwy wneud y pynciau gorfodol hyn i dy baratoi ar gyfer y dyfodol a nifer o swyddi. Sgiliau fel cyfathrebu, meddwl yn feirniadol, llythrennedd, rhifedd, datrys problemau, cynllunio a threfnu. Pynciau dewisol yw rhai y ceidi ei dewis. Byddi di'n astudio rhain ochr yn ochr at y bynciau gorfodol. Bydd dy ysgol yn rhoi rhestr o'r pynciau sydd ar gael i ti a sut byddi di'n dewis. Efallai y ceidi gynnig dewis o blith un o bob un o'r meysydd hyn. Celfyddydau a chreadigol, fel celf a dylunio, cerddoriaeth, dawns, drama a chelfyddydau'r cyfryngau. Dylunio a thechnoleg, fel dylunio thechnoleg, TGH neu electroneg. Ediniaethau, fel addysg grefyddol, hanes neu ddaearyddiaeth. Ieithoedd tramor modern, fel Ffrangeg, Sbaeneg neu Almaeneg. Pan fyddi di wedi derbyn gwybodaeth oddi wrth dy ysgol, gwna'n siŵr dy fod ti'n deall beth sydd angen i ti wneud. Gwybod pa ddewisiadau rwy ti'n gallu gwneud. Ymwybodol o'r dyddiad erbyn pryd y mae'n rhaid i ti ddewis. Cofiwch, mae Gyrfa Cymru yma i dy helpu drafod dy ddewisiadau gyrfa. I wybod mwy am dy opsiynau pynciau, cer i cyrsiau a hyfforddiant ar gyrfacymru.lliw.cymru. Siarad gyda chynghorydd gyrfa am gymorth drwy ffonio dim 800 28 48 44. Neu beth am gael sgwrs ar-lein. Mi fedri di ein e-bostio hefyd. post@gyrfacymru.lliw.cymru gyda unrhyw gwestiynau sydd gen ti. Dilyn â ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Facebook, Instagram, Twitter, YouTube a LinkedIn.